Tormenta tropical Eric podría impactar México como huracán categoría 2. Eric, antes conocido como ciclón 5E, se ha intensificado en el Pacífico y podría convertirse en huracán categoría 2. Actualmente avanza hacia las costas del sur de México con lluvias y vientos que ya afectan a Chiapas y Guerrero. El pronóstico indica que Eric se fortalecerá a huracán categoría 1 el miércoles 19 de junio, al sur de Oaxaca, y alcanzará categoría 2 al día siguiente, tocando tierra en Guerrero. Se esperan lluvias intensas, oleaje elevado y riesgo de deslaves e inundaciones en Oaxaca, Veracruz, Puebla, Tabasco y Chiapas. Para el viernes 21, se debilitaría a tormenta tropical y finalmente a baja presión el sábado 22, al noreste de Manzanillo. Autoridades piden tomar precauciones ante el posible impacto.